Om Swastiastu. Sapunapi gatra semeton sareng sami? Mogi-mogi sami ngemangin karahayuan ring dija ja magenah. Yadiastun ring masa pandemi puniki, sampunang nyurudang semangat iraga, pamekasnyane mlajahang basa Bali. Nah, titiang Ni Putu Novia Ratnawati, perwakilan saking kelas 10 MIPA 4. Sane mangkin, titiang pacang ngibur Ida Dane sareng sami antuk masatua Bali sane mamurda Bengu Mati. Pirengang nggih. Ada reke satua bengu mati. Kacarita, ada anak muani belog, madan I Belog. Sawiréh ia belog, geginane tuah melali teken medal dogen. Kacarita, I Belog melali ka dura desa, ngliwatin tengah desa. Di mulihne, sawiréh ia ngentasin sema linggah, nepukin ia bangke matah, bangke anak luh liwat ditu. Ngomong I Belog, "Éh, Luh, tengah makurenan ajak tiang." Sawiréh ngraos ngajak bangke, sinah suba mendep dogen, tusing bisa masaut. Béh, mendep ia, nyak suba ia teken iraga. Gelahang gandong dogen suba ia ajak mulih. Sambilanga ngrengkeng kéto, saja tikula bangkene ento, abana ka umahne, tur celepanga jumahan beten. Suba jani ia pesu uli umah beten, I Belog morahan teken memene. "Meme, icang ngrorod, Me, ajak anak luh juih pesan." Memene ngomong, "Saja, Belog, anak luh uli dija ento bakatang cai?" Masaut I Belog, "Di semane bakat icang pesan." Buin memene ngomong, "Men dija ia jani, pang tawang meme?" Buin I Belog ngomong, "Ento apa ia jumahan beten, eda lokina malu. Anak ia ngudan, lok teken meme." Suud ia ngomong kéto, lantas ia nginum nasi, lakar baanga kurenan. Mara ia teked jumahan beten, nasine pejanga di sampingan anake luh ento, sambilanga ngomong, "Luh, Luh, bangun malu, madaar nasi." Makelo I Belog ngantosang, tusing masih nyak bangun. I Belog lantas makeneh-keneh. "Béh, jenenge ia lek yen tongosin, kalahin sanan malu." Lantas ia pesu tur jalanane ubetang. Sawiréh bene jalan-jalan, teka Meng Selem ngamah nasi misi bene ento kanti daslah. Masisa jukut-jukutne dogen. Buin nganani, macelep I Belog nengokin kurenan. Dapetang, nasine maura, tur bene suba telah. I Belog ninggalang pesu morahan teken memene. "Éh, Meme, kurenan icange suba nyak madaar. Buina ia sing demen teken nasi, bene dogen telahang naar." Buin manine, I Belog nyemak be mangkok, baanga kurenane. Nyanane mara lokina, dapetang bene suba telah. I Belog kendel pesan kenehne, kadén kurenane ane lahang ento. Sai-sai I Belog ngejang be di sampingan anake luh ento. Nanging sasubane ia pesu, teka menge ngamah be. Kéto sai-sai kanti bangkene belek, tur bone bengu pesan. Suba makelo, makena ia Men Belog. "Ia nguda men kone kurenan I Belog tusing taen pesu, paling melah lokin ka meten." Enggal memene I Belog macelep mulih. Dapetang, ada bangke suba berek. Lantas ia ngalih Belog. "Éh, Belog, nguda cai ngejang anak mati jumahan beten? Bangke to angken cai kurenan." Ajaka I Belog ka umah meten, baan meme. "To Belog, tiwasin to, bangke suba berek jani, buina suba bengu pesan bone." Ngomong lantas I Belog ngledang. "Meme, yen anake suba mati, bengu bone." Masaut memene, "Aa, bengu, sawiréh ia suba mati, berek awakne, to makasami." Sane mabebena. Buin I Belog ngomong, "Kengkenang ya jani, Mé?" Masaut memene, "Ulang celengkungang gen ke sengere." Sambilanga memene ngomong keto, lantas bangkene saja entunganga ke sengere. I Belog nengil dogén, nyak sing tulungin memene. Susubane memene suud ngutang bangken anak telu totonan, lantas ia mulih. Memene tonden ia manjus, ento makrana ia mabebena. Jani, makeneh I Belog. "Bah, né i meme bengu bone. Sinah ia suba mati nenenan." Ngomong lantas I Belog, "Eh, Meme, nguda bengu ba memene. Sinah meme suba mati nenenan." Memene masaut, "Tusing ja mati, meme anak nu idup." Buin I Belog ngomong, "Apa tusing, meme suba mati, bengu san bone. Nah, jani giliran memene lakar kutang icang." Sambilanga ngomong keto, lantas bregedega memene ban I Belog. Paida entunganga ke semere. Jeri-jerin memene ngidih tur ngidih kulit. Nanging tusing masih runguanga. Lantas kacelempungang ke semere. Kacerita, I Belog nu padidina. Tusing ada anak nyakanang. Ban seduk basangne, lantas ia ka peken meli ubi, kesela, latep, muah ane lenan, ane mudah-mudah. Sesubane basangne wareg, mulih lantas ia. Jani, nuju ia ngentut, dadi bengu pesan bon entutne. Makeneh I Belog. "Bah, i dewek jani suba mati. Ngonden rasa wadih idup, suba sagetan mati." Sambilanga ngomong keto, lantas ia melaib ka semere. Jeg pulanga ibane, mawastu ia mati. Ainggih timpal-timpalan semeton ajak makejang. Wantah asapunika dumun titiang masatua, maka kirang-kirangnyane titiang nunas geng sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.